Ассаламу алейкум. Байракъны юсюнден кесек арыгъан да, эрикген да болурма, миллет. Алай болса да, бир затчыкъ айтайым. Байракъланы общественный организацияла кеслерине къурайдыла. Миллетге да къурамайла. Къарачай-малкъар миллет деп аллай организация джокъду. Аллай административный единица джокъду. Референдум этерча, съезд этерча, къайдам, бир затны утвердить этерча, аллай прецедент джокъду. Сёз ючюн айтыргъа, Малкъарны байрагъы дегенликге, ол да бир общественный организацияны байрагъыды, бегип тургъанды деп мен тапмадым аллай зат. Малкъарны байрагъы барды деп кесине. Ну, ол официально, а так ол биз билебиз аны, Малкъарны байрагъы, сау миллетде онгсунуп джюрютюп тургъан байрагъы барды. Аналогично Къарачайны да барды байрагъы. Тамгъаны, текмек тамгъаны, Аллах саулукъ, эсенлик берсин, Хатуланы Рашид, ол бегитгенди. Бегитгенди, Къарачай элде, Красный Курган элде, аны официально ол тамгъа салыныпды. Ол себепден тамгъаны къралны джорукълары бла барды тамырлары. Ол алайды. Бусагъатда сёлешгенле, сау миллетни джыйып сорсакъ, оноу этсек, алай этсек, былай этсек, ол из области фантастикиди, джашла, къызла, съезд да, референдум да, не да, не да, не да алайды. Не этсек да, байракъ неофициальный джюрютюллюк байракъды. Ол себепден бусагъатда байракъны юсюнден оноу этеме деген, бу байракъны джаратама дерге боллукъду, или джаратмайма дерге боллукъду. Джаратмайма дегенин да айтсын. А так, былайда биз, айтыргъа, джукъ, кесибизден джукъ къошулмагъан. Былайда Минги тауубуз, анга кишини да сёзю болмаз, ол бизни Минги тауду. Текмек, ол да бизни текмекди. Бояуунда сагъыш этсегиз, джашилми, кёкмю деп, андан уллу вариантыбыз да джокъду. Сайларгъа, акъмы этериксе, къызылмы этериксе, алайыракъ чыкъды. Так что бу байракъгъа мен бюгюннге дери бир да бир замечание кёрмегенме. Ол себепден айтыры болгъан, только кесини мнениясын айтыргъа боллукъду. Джаратама, джаратмайма деп. И всё. Бир затланы джыяйыкъ, сорайыкъ, ким этгенди, достаточно сыйлы адам этгенмиди зат деп. Ол бары бош хапарлалла. Минги тау кетип, чыртдан да джарар тюлдю. Минги тау бизни география джаны бла къалайда болгъанын, джуртубузну тамырын, тамалын кёргюзтеди. А къуру текмек болуп къалса, аны тюркменле да салсала да, алагъа да джарарыкъды, Сирияда да аллыкъса, анда да аллыкъса, ну бу текмек къалайда чыкъгъанды? Именно Къарачайны болгъаны къалай белгили этериксе муну? Минги тауда. Минги тауда болса, ол Минги тауну эки тёппеси, Къарачай бла Малкъар да, бу материальный магъанасыды. Географический, материальный магъанасыды. А текмек да духовный магъанасыды. Ол заманда духовный, материальный магъанасы бир-бирин тутхан этеди. А Минги тау болмаса, ол просто бир оюу болуп къалады. Ким болса да, къайда болса да использовать этерге можно. Меники дерге можно. А Минги тау биргесине болса, Къарачайдан сора анга меники дерге кишини правосу, эркинлиги болмайды. Тюз айтаса. Ма ол кетеригиз деп кюрешгенлеге мени бу записими да эшитдирирге керек эсе. Салам алейкум, багъалы къарындашла, багъалы эгечле. Мен Будайланы Мухаммадма. Мен дегенден биз дегеннге кёчмесек, бол дуниядан джокъ дуниягъа кёчербиз. Мен дегенден биз дегеннге кёчмесек, бол дуниядан джокъ дуниягъа кёчербиз. Биз дегенни баш демекге салсакъ а, 100 джылланы кюн джарымгъа ётербиз. Уллу Аллах джюрекледе нюр джанса, деу Къарачай деу Малкъаргъа къошулса, ата-баба джеталмагъан муратха, Аллах айтса, биз, туудукъла, джетербиз. А байракъны юсюнден да бир айталла, муну энчи бир организациягъа деп этгенинг. Огъай, огъай. Бир тюрлю бир организациягъа деп этерик да тюйюлме, этген да этмегенме, мен миллет ючюн кюрешеме. Миллетге деп этилгенди бу. Малкъар халкъны миллет байрагъыды бу. А кертиди, Къарачай да, Малкъар да бир байракъ этерге керекди, миллет байракъ. Биз аланла эсек, биз аны айтхан да этейик, этген да этейик, байракъны да бир этейик. Мен алай къарайма. Ол интернетде джюрюген кёк байракъ, тюбюрегинде акъ Минги тау, сора былай мюйюшюнде ол текмек алай салынады да. Аны художник къалай размещать этерин кеси билир. Мен анга разыма, только бир кесек узунуракъ болсун. То есть 1 к 2 деген, нет, 1 к 1,5 дегенлей алай болсун. Бу 1 к 2 да алайды. Бийиклиги бир, узунлугъу бир бла джарым болсун. А сен ол байракъгъа къалай кёресе, ма, бирлик байрагъын этсек, сёз ючюн, разымыса огъесе, къалай? Ол болса бирлик Ол болса, мен разыма. Минги тау, ол бизни аналарыбызны сютю бла келген бир уллу затды. Ол, биз аны сабийликден сюебиз. Аны бла ёхтемленнген этебиз, аны бла махтаннган этебиз. Ол болмагъан байракъ, ол байракъ болмаз бизге. Текмек дегеннге да огъай демейме. Аны да айтып къояйым. Ол да 2500 джылла мындан алда да джюрюгенди джерибизде да, халкъыбызда да, ата-бабаларыбызда, геральдический знак дейле да, ма биз тамгъаны салгъанча байрагъыбызгъа, анга да разыма. Болсун Минги тауну къатында ол да. Ол эки зат бирикдирсин халкъыбызны. Ма алай айтырыгъыз дейме. Разы болугъуз энтда да. Бу даулашлагъа тынгылап, тёзалмагъанлай сёлеше турама мен да бери, мен да миллетни бир адамыма. Мен да бир 20 джыл ювелир болуп ишлегенме. Профессиональный ювелир менден алгъа таулулада киши да болмагъанды. Кесигиз билесиз. Битеу бу къол уста мастерле, Бачиев Хамзатдан башлап, ала да битеу мени учениклерим болуп, ма бюгюн мастерле болуп айланалла, къууандыралла миллетибизни да. Битеу дуниягъа да белгили болгъанла, сау болсунла ала да. Энди бу байракъны юсюнден быллай бир даулашха не затха кире болурла? Минги тауу бар, текмеги бар, Къарачайны да, Малкъарны да бирге этген бек ариу байракъ болгъанды бу. Муну джаратмагъанла, энди хар адамны, конечно, кёлюне джеталлыкъ тюйюлсе, хар адам да кесича бир сагъыш эте болур. Ну, Минги тау, ол Минги тауду. Минги тауну термилип ёлгендиле кёчгюнлюкде да, къартларыбыз аны ауузларына, тиллерине салып ёлгендиле. Бюгюн Минги тауну тас этерге излегенле бардыла. Ол не затха ушайды, таулула? Башыбызда бёркюбюзню тешип атхандан айыпды ол. Минги таусуз байракъ этген. Минги тау да бар, текмек да бар, Къарачай да, Малкъар да бирге этген. Бек тап, бек ариу байракъды. Мен да бош былай джаншай тургъан сюймейме. Бир ангылауум барды бу художестводан да, бу геральдикадан да. Мен да аллай затла бла кюрешип келгенме, ёмюрюм пенсиягъа кетгинчинге дери кёп къатышыргъа сюймейме быллай затлагъа. Ну, просто тёзалмагъандан. Муну ары созуп, бери созуп, не даулаш этип турасыз муну юсюнден? Айыуну кесин кёре тургъанлай, ызын ызлайды дегенлей. Минги тау башыбыздан бери къарап, бизге айып этип турады. Энди былай къарасакъ, халкъны халкъ этген бир къауум зат барды. Сёз ючюн, джери, тили, дини, не билейим, бек уллу магъаналары болгъан затла. Байракъ да аллай, туура аллай уллу магъанасы болмагъанлыкъгъа, аны да кесини магъанасы барды. Ол да бир белгиди да, адамны джюрегинде тургъан. Аны себебли халкъ бир эсе, байракъ да бир болургъа керекди, мен ангылагъандан. Нек дегенде, Къарачайда бир тюрлю байракъ, Малкъарда бир тюрлю байракъ, ол неге ушагъан затды? Ол айыб окъунады. Сау болсун джаш къауум. Ол къайгъыны этгенди. Сора келишгенле да бир байракъ къурагъандыла. Мен ол байракъны кёргенме, бир хатасы джокъду, бек ариу байракъды, киши да айыб этерча тюйюлдю. Сора бир затны айтыргъа сюеме. Угъай, мен байракъны алай сунмайма дегенле болурла. Угъай, байракъ башха тюрлю болургъа керекди дегенле да чыгъарла. Ол да бек айыблы затды. Нек дегенде, сора хар бирибиз да бирер байракъ къурайыкъ да, хар адам да кесини байрагъын шуулдатыб айлансын дегенча болады да. Ол даулашланы къоюб, джаш къауум былай айтады дегеннге, анга тынгылаб, Аллах разы болсун сизге, джашла, деб, ол аны къайгъысын этгенсиз деб, ма ол байракъгъа разы болуб къалсакъ, бютюн да тюз байракъны ортасында Минги тау, ол а миллетибизни сыйлы таууду, кеси да тюз джерибизни тюз ортасында, бир джанында Къарачай, бир джанында Малкъар. Аны себебли анга къууаныб, анга харс урайыкъ деб мен алай сунама. Салам алейкум, джамагъат. Ёзденлени Мустафа, 40 джылны къарачай-малкъар нарт сёзле айтыуланы джыйыб кюрешген адам. Бирлик байракъны кёргюзгенбиз да, къарачай-малкъар бирлик байракъны. Аны къалай кёргенин, не сагъыш этгенин сорургъа излейик. Салам алейкум. Бу кёксюл кёкню тюбюнде акъ къары бла былай джарашыб, ариу салыннган сураты бла. Бу джангы байракъны бек джаратдым кёлюм бла. Муну къурагъанлагъа да, джашлагъа Аллах кюч-къарыу берсин. Бирлик байракъны. Хар атламлары да хорлам болсун. Эки сёз къошаргъа излейме дагъыда. Деу Къарачай, ёхтем Малкъар, бирден эки болгъан халкъла, ушайсыз Минги таума, эки башлы Минги таума. Огъур аякъ бла чыкъсын дуниягъа. Огъур аякъ бла чыкъсын. Огъур джая тёгерегине. Эки да башлы сен, Минги тау, алгъаса байракъны арасын, Къарачай-Малкъарны белгиси, билмеген анга къарасын. Эки да башлы сен, Минги тау, алгъаса байракъны арасын, Къарачай-Малкъарны белгиси, билмеген анга къарасын. Салам алейкум, аланла. Юйюгюзге да игилик. Мен Сарбашланы Азнор. Бир-эки сёз айтыргъа сюеме бизни байрагъыбызны юсюнден. Бу арт кезиуде интернетде кёп хапар джайылгъанды. Мен айтырыкъ олду. Угъай демесегиз, орусча айтайым, чтоб побольше людей знало, о чём я буду говорить, и слышали меня. В последнее время много идёт споров вокруг нашего народного флага, карачаевцев и балкарцев, которые являются в сущности одним народом. Вот сегодня молодёжь предложила очень красивый флаг, который мне нравится, потому что на нём изображён наш Эльбрус, вечная, извечная гора, тысячелетняя гора, и солярный знак. Алейкум салам, Мурат. Да къарадым сен ийген байракълагъа, къарачай-малкъар миллетни бир байрагъы болсун деп этилгенигизге, тейри, бек джаратдым. Бек аламат. Энди Минги тау, мен сагъыш этгеннге кёре, Минги тау бизни байрагъыбызда болургъа керекди. Нек десенг, ма былайда бир орус сёз къошайым, главный символ народа деп болады. Минги тау аллай бирди бизде. Главный символ къарачай-малкъар миллетни. Ма бизде андан сора айран да главный символ, ма мен сагъыш этгеннге кёре. Сора ол бизни байракъда болургъа керекди. Бир да мадарсыз болургъа керекди. Анга ким огъай дерге боллукъду, мен ангыламайма. Бизни миллет кесини затын хар кимге берирге бек сюеди. Бизники деп айтыргъа тартынып, сора башхала да кеслериники болмагъан затха бизники деп кюрешелле. Сёз ючюн, Минги таугъа бизни хоншу миллетле зат барла да Кавказда, бек кёпле бизники дерге кюрешелле. Алай болса, Минги тау аланыкъы болса, тёгерегинде джер да аланыкъы болады да, сора биз былайда турмагъанча болабыз. Ол себепден байрагъыбызда, тюз айтасыз, болургъа керекди. Мен алай сагъыш этеме. Миллет суратсыз болмайды. Миллет суратчыма деп мен кесим алай айтыргъа боллукъма. Кёп тюрлю къартын, джашын, тауларын ишлемей болмайды. Сора Минги тауну суратында, Минги тауну суратына къайтханлай турама мен, ансыз болмайды. Былайда бюгюн да илхам келгенди Минги тауну суратын салгъан. Не ючюн десегиз, уллу Минги тауну сыфаты бла байракъ къурала турады да, мен анга бек ыразыма. Къарачайда да ариу байракъ джюрюйдю. Алай бир миллетни бир байрагъы болса, ыразылыгъымы айтыргъа мен. Алайды да, ма бу Минги тау барыбызны да, художниклеге быллай илхам бергени, назмучугъа быллай илхам бергени, не ючюн десенг, ол бизни ата джуртубузну багъанасыды. Алайды да, бу байрагъыбыз, уллу миллетни байрагъы Минги тау болса, бу къуру бизге керек тюйюлдю, бизден джаш адамлагъа, туудукълагъа сингиб къалса, ма муну сыфаты байракъда да, неде да. Биз, борчубузду ол, аны байракъгъа салыргъа борчубуз деб алай сагъыш этеме. Бу сагъатда бизни эсибизден, байрагъыбыздан кетсе, джуртубуздан да кенг этерге болгъа боллукъду. Алайды да, бизни бу сагъатда къарыулу джашларыбыз бар, билимли джашларыбыз бар. Аны бош къурай болмазла бу Минги тауну сыфаты бла. Къарачайны эм белгили ат бла кюрешген алимлеринден, орусча айтсакъ, патриарх карачаевского коневодства Къылычгерий Магомедович Урусов. Танымагъан болмазсыз, дагъыда бюгюн бу Джангы джылны аллында да хапар да соруп, сора немени, бирлик байракъны юсюнден да неме сора келген эдик да, оноу. Сора тынгылайыкъ, не зат кёлюне келгенин айтса акъсакъалыбыз. Ол да бир затыбызгъа джарар оноу этген заманда. Разы эсегиз, Къылычгерий. Аллах разылыкъ берсин. Эсенле болугъуз. Алейкум ассалам. Биз бир миллетбиз, бир миллет болуп тургъан этген ёмюрлюкден, артда бёлюне, артда айырыла тургъанла алысы. Ол иннетигиз ариу иннет, таза иннет, аламат иннет. Аллах болушсун. Уассаламу алейкум, багъалы къарачай-малкъар миллетим. Кюнюгюз ашхы болсун, эгечле, анала. Мен Сылпагъарланы Ибрахимме, Эски Джёгетейден. Карачаевскиден келген меннге ол байракъ. Мен ол байракъны кёрюп, бек къууанып тургъанма. Ол бизни байракъ эртдеден деп. Минги тау. Къарт аталарыбызны аталары анга къууанып, аны юсюнде ёсгенди миллетибиз. Къарачай да, малкъар да. Хотя ол экиси да бир миллет болгъанлай. Ол таудан сора бизни святой не затыбыз барды. Орус айтханыма кечериксиз, Аллах ючюн. Андан сора не зат барды святой бизде? Аталарыбызны, аналарыбызны къабырлары. Андан сора небиз бар? Ачха. Вот, соруп чыгъайыкъ. Соруп чыгъайыкъ, мен более чем уверен. Ол Минги тау бла ол эски тамгъаны, аны юсюнде, сюйсе баш джанында мюйюшде болсун, сюйсе тюп джанында мюйюшде болсун. Ну, кёк тургъаныча кёк тургъанлай, акъ тауларыбыз тургъанлай, олду. Салам алейкум, джамагъат. Ма сёз ючюн, къаллай джашла ма Къарачайда этдиле, кюрешдиле. Нек этип айланалла алай? А сен эт, сен эт алай. Кёргюз этип алай. Этдиле, сау болсун ол джашла. Кёргюзтдюле байракъны къалай боллугъун. Аллах разы болсун алагъа, Аллахны разылыгъын тапсынла. Мен разыма ол джашлагъа. Кечелери, тюнлери бла дуния бла ачханы расход этгенле. Эн этип алай айланалла. А сен эт, юйюнг ашхылыкъ келлик. Ала этгенни эт. Мен алагъа разыма, Аллах да алагъа разы болсун. Къарачайым, Малкъарым, экибиз да эки учар къанатым. Бир миллетден джаратылгъан эки халкъ. Шох турабыз бир-бирге болуп джан. Бир миллетден. Эй, аланла, ким базыныр бир болсакъ? Алан тюзге уллу кёллю биз болсакъ, къара къанлы сарыуекле джетерле, ходжанлагъа чигинджиле битерле. Эй, аланла, ант этейик бир болуп, аллыбыз тюз, артыбызда тау болса, бир этекли эки тёппе сау болса, алан тюзде къара къанлы онгдурмакъ. Недавно в интернете увидел, как создаётся новый карачаево-балкарский флаг. Решил воплотить эту идею, она мне понравилась, решил воплотить её в металле. Для этого я выбрал металл серебро. Вот, сделал флажок на закрутке классической формы и решил подарить одному из создателей этого флага. Салам алейкум, аланла. Ма бу аламат байракъ къолума келди. Бек сау болсун муну ишлеген уста, бу кесибизни таулу джаш этгенди. Миллетге бир игилик этейим деп. Кавказ тауланы, Чаудан сууланы тёгерегинде орун алдынг. Минги Таунгу къралда.